Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom mloog cov saib txhua tus. Lub xyoo Yexus ces yog lub 3 hlis ntuj hnub tim 9 xyoo 2023. Xyoo 2023 yog luav kav xyoo, lub 3 hlis ntuj yog tsov kav hli. Hnub tim 9 hnub no ces yog tsov kav hnub no, tag kis yog hnub tim 10 ces yog luav kav tag kis lawm. Hais txog lub xyoo hauj sam ces yog lub 3 hlis ntuj 18 xyoo 2566. Lub 3 hlis ntuj yog tsov kav hli. Hnub no yog 3 hlis ntuj 18 ces yog tsov kav hnub no. Tag kis yog 3 hlis ntuj 19 ces yog luav kav tag kis lawm. Ib tsoom cov ua tub ua kiv, ua tij ua viv, ua niam ua txiv, cov zoo phooj ywg txhua tus, hnub no yog tias nej muaj chaw tawm rooj mus ua lag ua luam, xyuas kwv xyuas tij, saib neej xyuas tsav, tsham zoov tsham tsuag no ces lub caij nyoog zoo rau nej tawm rooj muaj raws li ntawm no. Thaum sawv ntxov 5 moos txog 8 moos ces yog xoom huam mas. Thaum noj tshais 8 moos txog 11 moos ces yog nab das. Thaum tav su 11 moos txog 2 moos ces yog xij xum. Thaum hnub qaij 2 moos txog 5 moos ces yog deem khuaj. Thaum tsaus ntuj 5 moos txog 7 moos ces yog puaj. Yog tias tag kis nej mam mus no ces thaum sawv ntxov 5 moos txog 8 moos ces yog puaj. Thaum noj tshais 8 moos txog 11 moos ces yog xoom huam mas. Thaum tav su 11 moos txog 2 moos ces yog nab das. Thaum hnub qaij 2 moos txog 5 moos ces yog xij xum. Thaum tsaus ntuj 5 moos txog 7 moos ces yog deem khuaj. Yog tias nej mus ua lag ua luam, xyuas kwv xyuas tij, saib neej xyuas tsav, tsham zoov tsham tsuag, ua neeb ua yaig, ua plaub ua ntug ces mus lub caij nyoog xoom huam mas thiab xij xum. Yog nej tsis vaj tsis tsev, ua tshoob ua kos ua tsov ua rog ces mus lub caij nyoog uas yog puaj. Es nej tsom cov caij nyoog zoo li no mus. Txuas ntxiv ntawm no mus, kuv los tham pem xov xwm tso rau nej cov ua tub ua kiv, ua tij ua viv, ua niam ua txiv, cov zoo phooj ywg sib cog mloog. Ua ntej ntawm no tham cov xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Amelikas, tom qab ntawd mam tham cov xov xwm txawv teb chaws. Cia siab ntsoov hais tias nej ib tsoom mloog tsoom saib yuav nrog kuv mloog kuv saib thaum pib mus kom txog rau thaum xaus. Xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Amelikas, xov tshaj tawm lub 3 hlis ntuj hnub tim 9 xyoo 2023 no hais tias, ntawm Lav Xias tus kav roj uas tuam ntawm teb chaws Lav Xias mus rau ntawm teb chaws Germany es raug neeg phem tua thaum lub 2 hlis ntuj hnub tim 26 xyoo 2022 ntawd ces lawv yeej tseem nrhiav tsis tau tau tus neeg tua. Raws li cov xov moo cua tau hais yav tag los lawm mas lawv hais tias yog Lav Xias rov qab tua Lav Xias, lossis yog Askiv tua, ib qho hais tias yog Amelikas tua, ib qho hais tias yog teb chaws Denmark ntawd tua. Yuav nyiam hais li cas los tam sim no yeej tseem tsis tau tau qhov tseeb. Raws li Amelikas cov xov zais txhom tau mas yog ib pab neeg uas nyob rau ntawm teb chaws Ukraine ntawd yog cov tua, yog cov txhawb nqa teb chaws Ukraine. Tsis paub hais tias yog neeg Ukraine lossis yog neeg Lav Xias, tab sis pab ntawm no mas yog tuaj teb chaws Ukraine tog. Tsis tau txhais hais tias yog nom tswv ntawm teb chaws Ukraine yog cov tua thiab lawv yog cov koom tes, tab sis pab ntawm no ces yog ib pab uas txhawb nqa thiab tuaj teb chaws Ukraine tog es lawv tseem yuav tshawb koj meej tshaj no ntxiv. Raws li teb chaws Germany cov xov zais thiab lawv txhom tau mas muaj ib lub nkoj uas yog lawv siv cov ntaub ntawv cuav xob lub nkoj ntawm no, ces lawv muaj tsib tug yog txiv neej, ib tug yog poj niam, muaj ob tug yog cov uas ploj qab thu mus rau hauv dej, ho muaj ob tug yog ob tug pab, ib tug yog tus tsav nkoj, ib tug yog kws kho mob. Ces lawv rau leej ntawd tau mus ze rau ntawm qhov uas tus kav roj tawg ntawd. Tom qab kav roj tawg tag ces pom lub nkoj nres rau ntawm teb chaws Denmark ntawd tsis deb ntawm qhov uas tus kav roj tawg. Ces ntseeg hais tias qhov xwm txheej ntawm no yuav tsum yog ntawm lub nkoj uas lawv siv cov ntaub ntawv cuav xob lub nkoj ntawm no ntag. Es qhov no yog qhov uas nws tseeb li qhov Amelikas cov xov zais ntes thiab nws kuj mus haum rau qhov ntawm teb chaws Germany cov xov zais thiab lawv pom cov neeg ntawm no mas qhov ntawd tseem yuav yog qhov uas siv sij hawm ntev thiaj yuav tshawb tau cov hais ntawm no. Tom qab Amelikas cov xov zais tham tawm li no ces lub teb chaws Ukraine yeej tshaj tawm hais tias tej ntawm no lawv tsis muaj feem cuam tshuam txog cov xwm txheej li hais ntawm no es cia saib thaum Amelikas cov xov zais hais li no no lawv mam ho tshawb mus ntxiv saib pab neeg ntawd ho yog leej twg tiag. Xov xwm tshaj tawm mus ntxiv hais tias nyob rau ntawm Amelikas tus tuav lub kab xuas tiv thaiv teb chaws yawg hlob Lloyd Austin tau mus rau ntawm teb chaws Iraq mus xyuas cov tub rog Amelikas nyob hauv yog 2500 tus. Kev mus zaum no yog txwm rau ntawm qhov Amelikas tua lub teb chaws Iraq uas yog muab yawg Saddam Hussein ntawd txo hwj chim. Nws yeej tsis qhia rau cov tub rog Amelikas paub, tos pom ces tshwm rau hauv xwb. Tom qab xyuas cov tub rog Amelikas tas ces nws kuj mus xyuas thawj hwm tsav ntawm teb chaws Iraq thiab tus tuav lub kab xuas tiv thaiv teb chaws ntawm teb chaws Iraq. Cov nom tswv tuam thawj xov thawj thiab yawg nais phoo ej Lloyd Austin lawv kuj tau zaum ua ke tuav tes tham txog txoj kev sib raug zoo ntawm Amelikas thiab teb chaws Iraq ntawd. Raws li yawg Lloyd Austin tau tham tawm tso tshav plhuav rau cov tub xov xwm hais tias cov tub rog Amelikas 2500 tus ntawm no tseem yuav nyob txuas ntxiv hauv lub teb chaws Iraq mus tsis paub muaj hnub hais tias yuav nyob ntev npaum li cas. Thaum cov nom tswv Iraq tseem thov kom nyob ces lawv yeej yuav nyob txuas ntxiv mus. Cov tub rog Amelikas 2500 tus ntawm no tsis yog nyob es yuav ua tsov ua rog, yuav ntaus tsov ntaus rog rau ub rau no, tsuas yog nyob ua qhov ntsej qhov muag kom cov nom tswv Iraq tiam tshiab no siab loj thiab ua kev cob qhia cov tub rog Iraq kom muaj peev xwm mus tiv thaiv tau lawv lub teb chaws xwb. Cov ntawm no yog txoj kev sib raug zoo uas yog Iraq thov ces lawv nyob kom Iraq ntawd lub siab loj nrog cov nom tswv ntawd. Cia saib thaum nws mus li no ho yuav muaj kev pauv hloov li cas ntawm lub teb chaws Iraq ntawd. Xov xwm tshaj tawm mus ntxiv hais tias tus tuav tag nrho ntawm xab phaj Europe ntawd tau ntoj tawg suav yeeb tuaj rau ntawm teb chaws Amelikas ntawm no, uas yog lub 3 hlis ntuj hnub tim 8 xyoo 2023 uas yog nag hmo ntawd, yuav tuaj mus nrog cov nom tswv Amelikas ntawm no sib tham txog txoj kev sib raug zoo, kev ruaj khov thiab kev lag kev luam ntawm xab phaj Europe thiab Amelikas. Lub 3 hlis ntuj hnub tim 10 xyoo 2023 no ces nws yuav mus rau ntawm tsev dawb, yuav mus nrog thawj hwm tsav Joe Biden tham tuav tes zaum ua ke hais txog txoj kev sib raug zoo, kev ruaj khov, kev lag kev luam kom txij no rau tom ntej xab phaj Europe thiab Amelikas cov kev sib raug zoo ntawm no kom ruaj khov tshaj qub rau tom ntej. Es cia mloog mus saib thaum nws mus nrog Joe Biden thiab nrog cov tuam thawj xov thawj sib tham txog txoj kev sib raug zoo no ho yuav muaj dab tsi pauv hloov rau tom ntej no. Xov xwm tshaj tawm mus ntxiv hais tias nyob rau ntawm teb chaws Amelikas tus tuav lub kab xuas Pha Niv tau tham tawm tso tshav plhuav hais tias nws thiab cov tub lag tub luam tub nplua nuj ntawm teb chaws Amelikas li 100 tawm leej yuav mus koom Thaib lub rooj sib tham txog kev lag luam nyob rau ntawm tuam ceeb Npas Kauj rau thaum lub 3 hlis ntuj hnub tim 13 xyoo 2023 mus kom txog rau lub 3 hlis ntuj hnub tim 15 xyoo 2023 no. Cov tub lag luam tub nplua nuj thiab lub kab xuas Pha Niv no mus zaum no yuav mus koom Thaib tham txog txoj kev lag luam kev nqis peev. Yog mus tham haum thiab zoo lawm ces lawv yuav mus nqis peev ntau yam nyob rau ntawm teb chaws Thaib hais txog Amelikas cov tuam txhab thiab kev ua lag ua luam. Cia saib tom ntej no lawv mus tham puas yuav muaj chaw nyom khom dab tsi. Yog hais tias mus tau zoo raws li lub kab xuas Pha Niv txoj kev cia siab thiab kev tham tawm no ces nyob rau Thaib teb yuav muaj hauj lwm ntau qhib thiab yuav muaj kev lag kev luam ntau los ntawm qhov Amelikas mus nqis peev nyob rau hauv teb chaws Thaib. Xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Ukraine, xov tshaj tawm lub 3 hlis ntuj hnub tim 9 xyoo 2023 no hais tias thawj hwm tsav ntawm teb chaws Ukraine tau tham tawm tso tshav plhuav hais tias yog lub nroog Npav Muv poob rau Lav Xias lawm ces sab hnub tuaj ntawm teb chaws Ukraine yuav poob tag nrho rau Lav Xias. Yog li mas nws yuav tsis pub lub nroog Npav Muv ntawm no poob rau Lav Xias txhais tes, yuav tsub cov tub rog mus kom ntau li ntau tau thiab mus tiv thaiv ntawm Npav Muv ntawm no kom nyob ruaj npo rau tom ntej tsis pub poob rau teb chaws Lav Xias. Tus tuav lub koom haum UN mus rau ntawm teb chaws Ukraine mus ntsib yawg Zelensky ob tug tau zaum ua ke tham tuav tes. Thawj tswj ntawm lub koom haum UN nws kuj tau hais tias nws nrog Ukraine tham tag li no ces nws yuav mus rau ntawm teb chaws Lav Xias, mus nrog Lav Xias tham kom qhib lub hiav txwv dub ntawd rau teb chaws Ukraine cov khoom noj khoom haus kom tawm tau mus rau cov teb chaws sab nraud nyob rau ntawm lub koom haum UN qhov hauj lwm uas nws tham tawm. Kev mus zaum no rau ntawm tuam ceeb koom khiav ces twb yog zaum peb ntawm lub koom haum UN uas yawg hlob Guterres mus rau hauv teb chaws Ukraine ntawd es cia saib thaum ob tug sib tham meej li ntawm no lawm no yuav tham rau Lav Xias ho yuav muaj chaw nyom khom li cas rau tom ntej. Xov xwm tshaj tawm mus ntxiv hais tias nyob rau ntawm teb chaws Ukraine tus nais phoo ej uas yog Valari tau tham tawm hais tias tam sim no cov tub rog Ukraine nyob rau ntawm Npav Muv ces muaj kwv yees li 20 txhiab tus, cov pej xeem ces muaj tag nrho kwv yees li 4000 tus tseem nyob khov kho hauv Npav Muv. Nws yuav tswj lub Npav Muv ntawm no kom ruaj khov thiab yuav tsub cov tub rog mus ntxiv ntawm Npav Muv kom ntau li ntau tau. Nws twb hu ib tsab xov tooj yuav kev deb tuaj mus rau ntawm teb chaws Amelikas cov nom tswv qhia txog qab hau ntawm Npav Muv ntawd hais tias lawv nyob li cas, lawv ho swb li cas rau ntawm Npav Muv ntawd thiab. Nws twb ho hu ib tsab xov tooj yuav kev deb mus rau ntawm tus thawj coj ntawm lub koom haum NATO qhia txog qab hau hauv Npav Muv hais tias lawv nyob txog twg, lawv muaj yeej txog li cas, lawv lub zog ho nyob txog li cas. Nws tau thov kev pab rau ntawm teb chaws Amelikas cov nom tseem ceeb thiab ntawm NATO hais tias tam sim no nws xav tau cov cuaj luaj txais dav hlau thiab cov cuab luaj uas tua ncua kev deb kom mus ncav cuag Lav Xias cov phom tua kev deb thiab kom txais tau cov dav hlau ces lawv yuav tsum muaj yeej xwb. Thaum nws thov li ntawm no lawm, cia saib Amelikas thiab NATO ho yuav teb li cas rau tus nais phoo dej ntawm no cov lus thov thiab lus nqua hu. Kev tiv thaiv ntawm Npav Mus thiab tag nrho kev sib ntaus sib tua thoob plaws ntawm sab hnub tuaj ntawm teb chaws Ukraine ntawd ces lawv muaj peev xwm tiv thaiv tau ntawm lawv tus ciam dej ntawd xws li nag hmo uas hnub tim 8 ntawd ces lawv tua cov tsheb tua rog loj hlau tau tag nrho plaub lub, lawv tua cov tsheb tua rog loj yas tau cuaj lub, lawv tua cov phom loj tua ncua kev deb tau xya rab, lawv txais cov dav hlau tsis muaj neeg tsav poob yog peb lub, lawv tua cov tsheb thauj khoom mus los rau cov tub rog tom hauv ntej tau xya lub, lawv muaj peev xwm tua cov tub rog Lav Xias tuag tag nrho yog 700 leej. Thaum pib los rau tam sim no ces lawv tua cov tub rog Lav Xias tuag tag nrho yog 155,530 leej lawm. Qhov ntawd yog qhov muaj peev xwm los ntawm cov tub rog Ukraine. Xov xwm tshaj tawm mus ntxiv hais tias nyob rau ntawm teb chaws Ukraine cov tub txawj txeeg tau tham tawm hais tias kev sib ntaus sib tua uas yog Lav Xias tua lub teb chaws Ukraine ces los txwm ib xyoos nkaus lawm. Muab coj los mus tsom xam thaum Lav Xias tua lub teb chaws Ukraine ntawd mas yeej muaj zog kawg nkaus, tab sis ib hlis tsuag zus ib hlis tsuag zus ces los mus tau ib xyoos no ces yeej tsuag kawg nkaus li lawm. Hais txog cov cuab yeej ua tsov ua rog uas tsis txhaum cai ntawd, cov uas tom ntej no nws yuav yeej ces yog cov cuab yeej uas txhaum cai lawm xwb, ho yog cov uas tsis txhaum cai ces nws yeej siv tag nrho nws lub peev xwm thiab tej tswv yim ntawd. Muab xyuas li Lav Xias cov nom thiab Ukraine cov nom ces nws sib txawv deb. Xws li thawj hwm tsav ntawm teb chaws Ukraine uas yog Zelensky ntawd ces nws yeej nyob rawv ntawm nws qhov chaw ua hauj lwm thiab kev puas ntsoog li cas ces nws yeej ncig xyuas suav tsis txheeb. Nws twb mus rau ntawm Npav Muv ntawd ntau zaus uas mus xyuas cov tub rog uas dej siab dej ntsws. Thaum lub 3 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2023 no ces tus nais phoo uas yog tawm tswv yim sab hauv av uas yog yawg Alexander ntawd tau mus rau hauv Npav Muv, tau mus nrog cov nom tswv tub rog uas yog sab laj txog qhov tawm tswv yim yuav tiv thaiv li cas thiaj tiv thaiv tau ntawm Npav Muv ntawd. Tib lub caij ntawd thiab ces tus tuav lub kab xuas tiv thaiv teb chaws ntawm teb chaws Lav Xias kuj tuaj mus rau ntawm lub nroog Mariupol, ntawm qhov chaw nres nkoj loj ntawm lub hiav txwv Azov ntawd, tuaj mus xyuas cov tub rog Lav Xias uas dej siab dej ntsws. Hais txog ntawm thawj tswj teb chaws yawg Putin ces tsuas pom tawm TV thiab hais lus xwb, nws twb tuaj tsis ze ntawm tus ciam teb uas teb chaws Ukraine ntawd. Yog muab xyuas li cov phom uas qub qub twb yog 100 xyoo los lawm ntawd los lawv tseem nqa tuaj tua, vim lawv tua tau cov phom ntawd ntawm cov tub rog Lav Xias thiab cov los thawj lawv ces tseem nqa cov phom uas 100 xyoo dhau los lawm. Tsis tas li ntawd, cov lawv tua tuag ntawd ces 10 leej muaj 10 yam khau, rau cov khau xeeb veeb los yog cov khau kis las tuaj mus ua rog thiab. Tseem siv cov tsheb tua rog 100 xyoo dhau los lawm uas yog cov T-62 ntawd tuaj mus ua rog thiab. Yog muab xyuas li qhov nws hais tias lawv mos txwv tsis tau tas thiab lawv yeej tseem muaj zog puv npo nyiaj txiag los tsis tau tag ces dag xwb. Ntsia li cov ris tsho cov tub rog Lav Xias lawv tua tuag thiab cov los thawj lawv ntawd ces yeej pluag kawg nkaus lawm. Cov khau ces ib tug ib yam khau lawm, ris tsho los ib tug ib yam. cov phom nqa ntawm tes los cov phom ntawd ces yog cov twb siv 100 xyoo dhau los lawm los cov tub rog ntawd tseem nqa thiab. Cov tsheb tua rog uas yog T-62 ntawd los yog tib co uas 100 xyoo dhau los lawm. Yog muab xyuas li ntawm no ces teb chaws Ukraine twb yeej Lav Xias lawm. Yog lawv txhob siv cov cuab yeej uas txhaum cai ces lawv yeej tsuas muaj swb lawm xwb. Tam sim no nyob rau ntawm teb chaws Ukraine sab ntawd ces Amelikas cov khoom pab cuam, tsis hais mos txwv, cuab yeej ua tsov ua rog mus txhij tag nrho rau ntawm teb chaws Poland lawm, tos xa rau hauv teb chaws Ukraine ib ob hnub no ces mus txog. Cov tuav kab xuas tiv thaiv teb chaws ntawm sab hnub poob tab tom sib tham yuav cuam kev pab kom yooj yim tshaj mus rau ntawm teb chaws Ukraine. Txij li ib ob hnub tom ntej no ces cov tub rog ntawm Ukraine lub zog yuav tsum ntos tuaj lawm. Cov ntawm no yog cov kev sib piv los ntawm cov tub txawg muab coj los mus xyuas li ntawm qhov muag pom thiab qhov tseeb. Qhov uas nws yuav yeej ces yog siv cov cuab yeej txhaum cai lawm xwb, ho yog siv cov uas tsis txhaum cai ces nws twb swb niaj hnub niam no lawm. Qhov hais tias lawv yeej ntawm Bakhmut lawm ces yog dag xwb, cov tub rog Ukraine yeej tseem nyob puv npo li qub. Xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Lav Xias. Xov tshaj tawm lub 3 hlis ntuj hnub tim 9 xyoo 2023 no hais tias, tus thawj coj ntawm pab Wagner tau tshaj tawm tso tshav plhuav hais tias, hnub tim 9 no ces lawv yeej tag nrho sab qaum teb ntawm Bakhmut, lawv txeeb tau Bakhmut ib tog kiag lawm. Tsis ntev no ces lawv yuav ntiab kom tau cov tub rog Ukraine tawm kom tag hauv Bakhmut mus. Tus tuav lub kab xuas tiv thaiv teb chaws ntawm teb chaws Lav Xias kuj tau tshaj tawm hais tias, lawv tau Bakhmut li no lawm ces lawv yuav npaj tua cov nroog nyob puag ncig ntawd kom sai li sai tau thiab txeeb kom tau tag nrho ntawm Donbas sai sai ib ob hnub tom ntej no. Qhov no yog qhov uas lawv tham qhuas ntxhias hais tias lawv twb yeej ntawm Bakhmut lawm. Es cia peb mloog mus saib cov xov xwm raws li ntawm no puas yuav muaj tseeb li qhov uas cov Wagner tau tshaj tawm hnub no. Xov xwm tshaj tawm lub 3 hlis ntuj hnub tim 9 xyoo 2023 no hais tias, thawj tswj ntawm lub koom haum UN yawg hlob Guterres tau mus rau ntawm teb chaws Ukraine tuam ceeb koom khiav mus ntsib thawj hwm tsav yawg hlob Zelensky ob tug tau zaum ua ke tuav tes. Nws tau mus zaum no yog zaum thib peb uas nws mus rau hauv lub teb chaws Ukraine lawm. Kev mus zaum no yawg hlob Guterres tau tham hais tias nws nrog Ukraine tham tag li no ces nws yuav mus rau ntawm teb chaws Lav Xias mus nrog yawg Putin sib tham hais txog ntawm qhov uas Ukraine cov khoom noj khoom haus yuav xa tawm ntawm lub hiav txwv dub ntawd mus rau lwm teb chaws uas yog kev xa khoom noj khoom haus ntawd, kom Lav Xias tsis txhob txwv thiab kom Ukraine cov khoom noj khoom haus ntawd tawm tau mus rau sab nraud. Nws txoj hauj lwm ces yog txoj yuav tham txog tej yam no. Cia saib thaum tham tas li no ntawm teb chaws Ukraine nws mus rau ntawm Lav Xias no puas yuav muaj chaw nyom khom txog qhov uas nws mus tham zaum no. Xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Askiv, xov tshaj tawm lub 3 hlis ntuj hnub tim 9 xyoo 2023 no hais tias, tus tuav lub kab xuas tiv thaiv teb chaws ntawm teb chaws Askiv tau tham tawm tso tshav plhuav hais tias, Askiv tau cog lus lawm hais tias lawv yuav pab lub tsheb tua rog uas yog Stinger 2 ntawd mus rau ntawm teb chaws Ukraine. Qhov ntawd ces roj nyob rog hneev nyob hneev ntag. Cov tub rog Ukraine uas mus kawm lub tsheb ntawm no ces twb mus txog tag rau hauv teb chaws Askiv thiab lawv twb pib kawm lub tsheb ntawm no lawm. Thaum kawm tiav lawm ces lawv yuav xa cov tub rog Ukraine ntawd thiab lub tsheb ntawm no nkag rau hauv teb chaws Ukraine kom coj mus siv tau li qhov uas lawv tau kab tseg. Kev cob qhia zaum no ces cov tub rog Ukraine tuaj nyob hauv teb chaws Askiv kiag tuaj kawm kiag cov ntawm no li qhov lawv muaj dej siab dej ntsws uas pab yam dawb paug ntawd. Xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Sweden, xov tshaj tawm lub 3 hlis ntuj hnub tim 9 xyoo 2023 no hais tias, tag nrho cov teb chaws sab hnub poob uas yog xab phaj Europe ntawd, cov tuav kab xuas tiv thaiv teb chaws tau tsim tsa ib lub rooj sib tham tseem ceeb nyob rau ntawm teb chaws Sweden ntawm tuam ceeb Stockholm ntawd, hais txog yuav pab lub teb chaws Ukraine li cas es thiaj li yuav pab tau kom puv npo, tsis txhob pheej pab tu ncab tu ncua ntawd. Thaum tag nrho cov tuav kab xuas tiv thaiv teb chaws tuaj mus koom nyob rau ntawm Stockholm ntawd ces tus tuav lub kab xuas tiv thaiv teb chaws ntawm teb chaws Estonia tau los mus xyeev ib co lus tawm rau tag nrho cov ntawd hais tias, yav tas los lawm mas peb pab cov mos txwv riam phom mus rau ntawm teb chaws Ukraine ces pab li koj xav pab, pab li kuv xav pab ces cov ntawm no thiaj li mus tu ncab tu ncua, mus tsis xwm yeem rau ntawm teb chaws Ukraine. Txij no rau tom ntej qhov uas peb yuav pab kom puv npo thiab mus xwm yeem mas kom peb tsis txhob pab khoom lawm. Peb sau nyiaj los mus ua ib pob es mam kom ib tug yuav ces mus thiaj li mus xwm yeem thiab thiaj li mus puv npo rau ntawm teb chaws Ukraine. Feem ntau kuj pom zoo li teb chaws Estonia tus tuav lub kab xuas tiv thaiv teb chaws ntawm no cov lus xyeev tawm ntawd. Es cia mloog rau tom ntej yog hais tias tag nrho cov teb chaws sab hnub poob uas yog sab Europe ntawd kev koom tes pab teb chaws Ukraine es nyias xav pab li cas los pab, nyias mam xav nyias tuaj ces yeej tu ncab tu ncua li yav tag los lawm. Yog tias lawv thooj siab koom ntsws ua li hais ntawm no, ntseeg hais tias txij no rov tom ntej teb chaws Ukraine cov kev tiv thaiv Lav Xias ntawd yuav muaj puv npo thiab yuav zoo tshaj qub rau tom ntej. Es cia peb mloog mus saib cov kev tham hnub no no ho yuav muab qoos khov li cas rau tom ntej. Xov xwm hnub no tham los xaus tso tseg txij li no, peb mam li sib ntsib rau tag kis. Nyob zoo nej nawb ib tsoom cov ua tub ua ki, ua tij ua viv, ua niam ua txiv cov zoo phooj ywg txhua txhia tus sawv daws os.